¿Rechinas tus dientes por la noche y sufres de muchísima tensión y dolor en la mandíbula? Ven conmigo, te voy a enseñar dos ejercicios buenísimos. Vas a abrir ligeramente tu boca para relajar tu mandíbula y vas a colocar 4 dedos por encima del músculo temporal. Después vas a deslizar tus dedos hacia abajo, aumentando tu presión poco a poco en cada repetición. Tus dedos llegan hasta antes de tocar tu oreja. En el segundo ejercicio vas a colocar tus dedos por debajo del arco cigomático y vas a presionar 3 segundos y relajas. Realiza estos ejercicios todas las noches.